Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai melawa nyadi au nama berita bala kitai semua da ngarap ke semampai bulih pengelantang. Bulih pengerai sereta mujur belama mah ba semua pengawa ke bisi dikereja kitai besehari-sehari. Sehari tu mega arap ke bejalai enggau mujur mega au. Lalu pia mega enti sema agi hari kitai ke nentu manah Ujan kini lemai tu au lebuh kitai ke mulai kediri ari endur gawa pulai ke rumah tadi bejimat nibuh laju mah bekena ke entukar motosikal kini sekali ke nya betengah jalai ai jamah lubah asal datai baka nya ka. Enda enda kitai tadi nyaga pengelikun diri empu diri sebilik mega enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai. Au baka selama mega, lemai tu kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera tiga dara bajik kitai ke ujung ke agi ba tusun ke sepuluh nya. Nyunda berasai kitai tu tadi kada enda bisi menua minggu tu udah dah kitai tadi udah begulai beperindang ngena ensera tu enda pia arap ke bala kitai tadi semampai teperindang mau sereta meruan ninga ke ensera tu mega. Ari tusun keterubah diatu nyu ka datai ba tusun kesepuluh ngambi kita tadi nemu jalai ensera kitai. Iya ka ngenang peturun kitai Iban iya ka benama Merai tadi. Iya ke udah jadi tauka nampil sida bunsu ikan juak ke benama Bujang Juak Tisik Temaga apai sida Ranggau enggau sida Bertai. Nya mah ensera kitai ke di tengkebang aku. Nya alai beri besai agi speaker kitai neh engka tentu nyarih kini nyawa aku tu ke nyada lagi eh. Bekena ke apun ti sema kitai kediri aja. Au. Tumpil agi speaker ke besai nya meh agi kitai ninga nya nyangkung orang dibelik sepiak. Oh ninga ensera wai ku sepiak tu lawa bendar. Lemai hari Pia ko nya. Mayuh agi ke kitai ninga rami agi ka enda pia. Nya. Nya mah meri besai terima kasih ngagai bala kitai ka udah subscribe, like, share enggau komen mega ba channel YouTube enda tumbai tu. Nya mah tanda bala kita enti enda belampung ati, enda leju enda bansu nyukung aku. Nyukung channel YouTube enda tumai iya nya siti ari palan ensera kitai ke merindang kitai enti ngena ensera enggau jerita kitai Iban tiap-tiap lemai. Ha lalu berengkah kitai bela wang nyadi au Ngambi kita tadi enda lama nganti ka enda bejaku anak temuai tu. Pia ko kita sigi baka iya kena aku ke ngerandau bala kita ngelalu ke penatai bala menyedi kitai kini. Ni nemu. Baru datai baru sangkai ninga ke ensera beka ke lemai tu. Meli selamat datai bala wai nyedi au anak enda ingat subscribe tauka langgan channel youtube anak temuai tu. Ngambi kita tadi meruan ulih ninga Ni ensera, ni jerita eka deka dikeluarka aku udah tu ila. Agi mayuh ani irau au. Arap ke runding aku terang agi mah. Lalu semampai bulih pengerai ngambika aku tadi ulih kuchah-kuchah tiap lemai baka tu au. Nya rindu kita ninga berega kitai. Aa nyadi lemai kemari ba tusun ke semilan aku ninggal kitai senentang Ranggau enggau Mujah iya ke nurun ke umai laban ke deka berangkut ke padi. Tang mah, lebuh seduai ke rindang sebelah rantau jalai, apin mega datai di langkau umai nya dedin deh. Tena mukai-mukai deh ko Ensera. Dia deh seduai bisi tedinga ke nyawa orang indu. Tak nyabak nya rauh-rauh dalam babah nya din nya. Sapa ke indu nya bala wai nyadi? Siang hari ukai malam hari. Lalu enda lama udah nya dia seduai bisi ninga bala nyawa orang lelaki tak mayuh munyi tubuh sida. Bumba pangan diri ngasuh tegar agi ba belanda ngagai orang indu nya. Ngemai pangan diri belampat kia laban ke deka nangkap pia ko munyi. Unggal. Uji perati ke manah ulih nuan lagi. Sapa orang indu nya? Nama ga pengawa ari alai iya ke nyabak nyau rauh-rauh di puak kampung tu. Pia ko Mujah madah ke Ranggau. Hei sama tua melagi tu unggal. Ukai semina nya aja. Nya nya. Nyau orang lelaki tadi kada ne ngagai indu nya. Enti sema ta salah pengawa sida. Satup tua sekali sida lagi. Pia ko orang enggau. Nya. Ya mah lebuh maya orang indu tadi iya ke niti jalai lebuh kerari deh. Bisi mansa alai seduai tadi ke belalai deh alai ranggau enggau mujah kitai nya. Dia dah mujah nyau tekenyit iya tak tegepang dikandang dada nyusai ka runtuh deh. Laban tepeda ke orang indu nya tadi ukai orang bukai tang mah bini iya mensi. Nya bala wai nyadi mit amat dunya enda pia. Lalu beguai iya ka angkat ka pansut ari alai seduai ranggau ke belalai tang ditagang ranggau. Hei ka kini nuan unggal. Pia ku iya. Malik agi mua siku nya. Ooh ka nyabak gamal. Bini aku nya unggal. Ika digagai munsuh nya. Kani ku aku enda kiruh da pia ku Mujah. Madah ke Ranggau. Bah. Enti pia aram metua. Nyipak bala munsuh. Pia ku tudah Ranggau tu tadi. Nyadi mensi tu ke ngerari kediri empu endang ni nangka penega tulang diri mah. Tang sika diri ga tudah mujah ko ensera lalu ngangau ke bini iya. Wai. Ngetu dulu menua rari tu aku nya datai ngambi nuan mah. Kitu ke nuan diatu pia ko Ranggau au ko Mujah madah ke bini mensi. Ama liak tudah mensi asai kena pechaya ga iya asai kena arap tang nyengenda ba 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 mua mata da. Peda laki iya Mujah tadi tak bediri degi degi ngemata ke iya seraya ke ngepai ke jari ngasuh iya mansang. Oh nya mah lalu belanda tudah mensi enggau sabak sabak datai lalu merap laki iya Mujah. Nasit menua tu datai deh wai. Enti enda parai aku tu dipumpung sida nya pala. Bala sida dunggat nya orang ke kala nangkap aku suba lebuh kenuai ini. Ika ngelari kediri empu sebedau ke rembus ba langkau nuan suba. Pia ko mensi nya. Agi ingat ke dunggat kita bala wai nyadi. Ika ngemai bala iya ke betubuh sepuluh suba de nurun ngayau tang mah bisi tepansa ke mensi enggau ini. Sabung lebuh seduai ke deka ngiga temilah ika bisi ngundan telu burung kenyalang tiga igi iya nya anak ranggau empu enggau berenggang dara tengkung kenyalang de ika ngada ke endu simai endu runai enggau endu lenjai kitai. Nya baka nya ko jalai ensera tauka ripih iya bala wai nyadi ngambi kitai nyemetak agi nemu de. Aa benung seduai melaki bini ke gawa enggau pangan pia ke beberap nyadi lanji ke bisi dima tudah mujah tu ti lalu dileka ke iya. Dia deh bala munsuh ika ngagai mensi deh bala sida dunggan tadi nya udah ke datai semak ke iya. Nya meh sida meda ranggau amat tak degi-degi duku ilang enda sigi utai. Udah disinta iya mah bala wang nyadi. Agi ingat kita. Nyabur kingkang uh, kengkang pinggang eka diberi aki begiling iya suba. Udah pansut meh iya nya. Iya ga nyabur nya ko ensera. Nemu datai, nemu lesap meh nya. Dia da lebuh maya ranggau amat beguna ke datai kediri empu ke. Dia da lebuh maya ranggau tu tadi udah tembu nguna ku jaku lesap ga. Reti ne tadi enda tau dikembuan batang tubuh ranggau. Tang sigi tau diguna iya baka nya. Enda mengkang ba iya mah. Au nama agi deh. Lebuh tepeda ke mensi orang indu ke digagai bala sida tadi dia da dunggat lalu ngasuh bala iya deka bukai ne tadi. Dulu betacha ngelaban Ranggau. Nya. Dia deh Ranggau tu tadi lalu bejaku enggau Mujah. Unggal. Pulai dulu seduai. Pulai ke rumah panjai kami. Awak ke aku aja meh ditu. Enda ngawa nya dah. Ulih tapi aku siku sida tu. Alai seduai pulai. Bai bini nuan nya. Kasih kia nyau ikak. Kada enda lapar. Pia ko. Tudah Ranggau. Oh anang pia unggal lah. Tak tua mah betachah enggau bala sida lagi eh. Kena bejera dulu mungka dulu nanjal kitai. Pia ku tudah mujah baru deka mansang iya semak ka enggau ranggau tu tadi ke bepantap ngelaban bala sida Dunggat. Tang taja pia ranggau endang sigi enda ngasuh tudah Mujah tu tadi enggau iya. Nya alai lalu pulai seduai melaki bini. Au, nyunda nyadi ga pengawa seduai Ranggau tu tadi ke deka ngambi padi menya di umai sida nya dedin. Apu! Iga nuan merani-rani nya napi kami kediri dah. Tuai. Enti sema amat jaku nuan nya lagi, aku tu dulu. Satup nuan pia ku tudah dunggat. Nyu nentu ka nyadi ga nyawa ke dipansut kia. Bisi ati iya irau nya alai jaku munyi nya tadi. Tanda terus utai disebut nya. Tak mansang tudah dunggat. Lalu bepantap enggau ranggau. Dibiau kia mua ari kiba disila ranggau ga. Dipantap kia mua ari kanan tepis ranggau ga. Nah, nyunda liat tudah dunggat enggau panjung-panjung dia kenu udah nya. Enggau naka penega tulang diri empu. Amat tak dibiau kia naka iya pemendar duku ilang tadi. Nguji deka mungga bau kiba tudah ranggau. Dia dah meda dunggat tu tadi ke deka mantap iya tadi. Lalu di Wa ke tudah ranggau ga nyabur kengkang pinggang iya kia. Dikena iya ngelindung bau ne. Peda ta berenayung munyi besi lebuh ke besatup. Tekala nya mega ko ensera dia da duku ilang tudah dunggat tu tadi lalu patah meh nya. Tepelanting semina ulu aja meh agi bisi digenggam ba jari. Oh nya ngenung orang empu. Amat tajam. Nyabur munsuh tu nah. Pia ko Dunggat jaku dalam ati diri empu. Nyadi meda duku ilang Dunggat enti ke udah patah dia da bala iya ke bukai pelalu mansang sama belampat besaup sida tadi deka mansang ngagai Ranggau. Iya meh lebuh mansang tadi lalu dibiau ke Ranggau mua ari kiba. Peda tak rebah mega lima iku. Dibiau iya kanan, rebah ga bala ke bukai. Nya, nyau takut tudah dunggat. Lalu beguai iya mansang, dileka kia mega terabai. Lalu meremi ba tanah nyedia seraya ke bejaku enggau Ranggau. Uuh dah tuai, anang munuh aku nuan. Enti sema nuan amat deka bebalas, bai nuan magang ga pala bala aku nya. Nyadi aku tu anak munuh ngambi ke bisi nyadung berita pemerani sereta pengering nuan dipilih menua kami tunga kin. Pia ku Dunggat udah nya. Laban kenang sigi orang ke nelap ati mega ngembuan ati ke baruh dia diranggau lalu ngampun ke Dunggat. Tang sebedau Dunggat tu tadi ke dasuh iya bekejang dia diranggau bisi bejaku enggau Dunggat munyi tu. Mekat siku nya meh iya bala wai nyadi au. Nyadi tuai kena ngelai ke aku tu ke udah ngampun ke nuan enggau bala kita ke bukai ke udah ngachau udah ngeregau bala aku. Dia dah peturun nuan berengkah hari nuan empu mega sigi enda tau ngindik menua kami kitu agi. Enti sema kita pegila lusa udah tu ila mah bisi datai kitu ngindik tanah kami di menua Emperan Kelindang tu kita endang sigi deka ulih kami. Sigi enda ulih ngelaban kita lalu lembut tulang. Beyak ke nya orang lelaki tau orang ke indu bisi bepansa besatup enggau kita. Pia ko Ranggau nya bisa amat sumpah Ranggau kitai bala wai nyadi anak bujang juak ti sia telaga. Reti nya tadi beyak ke nya bala sida dunggat tu da bala anak iya kini bala icit uchu meh nya laban Ranggau tu tadi nadai madah ne. Ni nangka. Serak peturun sida tadi iya ke enda tau ngindik menua nya. Tak sebut dek pekenya aja. Nya laku nyadi madah kitai bukai ni naka. Segi alah bala sida dunggat nya pia ko jaku. Bedau ti ngelaban bala sida ke pungka lelaki ne pia di menua sida di emperan kelindang dia udah tu ila. Segi utai alah meh. Lembut tulang enda dapat mantap ke duku, enda dapat ngerejang ke sangkuh. Ninga jaku Ranggau ke udah munyi nya, nyempulang iya mah dia da tudah Dunggat lalu nyanggup iya kenu ka iya ngenggai enggai ga nyadi laban udah manah siku nya enda munuh aku pia ku iya. Lalu mupuk dia kenu. Nyadi tudah Ranggau lalu mumpung mumpung pala bala munsuh ika betubuh semilan iku. Iya ga sepuluh sida nyengkaum Dunggat empu ne. Amat ta digempung iya manah. Lalu nyau dia mansang ke umai baka ke nadai utai ke nyadi. Nyadi antu pala semilan igi tadi lalu tepu ba dalam lanji amat ta nerichik darah. Sebelah tanah nitik ari burit lanji. Nyadi lebuh iya ke datai di umai nya dedin, dia dapai enggau indai iya enda nemu lebuh maya tudah Ranggau tu tadi ke datai laban seduai iya maya nya benung ngetau muak kepala umai. Datai tudah Ranggau tu tadi ba langkau ne. Nadai meda apai enggau indai dia nengkadah iya malik iya kepala bukit nya kin. Dia iya meda apai enggau indai benung kisuk ngetau ne. Ngangau iya. Oh apai, indai. Pulai dulu seduai ke langkau nya. Peda seduai utai ulih aku dah. Mujur bendar. Nyadi aku tu tadi enda sigi ka kitu ga, ka berangkut ke padi. Lalu pia mega, kitai enda sigi bisi temuai di rumah panjai nya dedin datai lemai kemari. Ngemai berita manah. Pia ku tudah Ranggau. Au ninga munyi nya tadi dia dapai enggau indai lalu berumban ga nurun ari pala umai tadi. Lebuh ke datai ba langkau tadi lalu niki sida tiga menyanak. Ditilik apai enggau indai utai ke dalam lanji Ranggau da bala wai nyadi. Apu dini nuh bulih dengah tu anak pia ku apai nanya. Ih Nya mah apai iya. Ulih aku tadi metu. Lebuh maya aku ke bedarat deka mansang ku mai kitai kitu. Bala munsuh metu ngagai orang indu. Tang besatup enggau aku. Nyadi laki indu nya, nya mah temuai kitai ke datai lemai kemari dapai. Udah pulai seduai asuh aku nikal nganti penatai kitai tiga di rumah panjai kitai nya din. Mujah nama orang lelaki nya. Nyadi ngambi seduai nemu udah apai indai. Seduai nya melaki bini mengibun anak aku. Laban ke udah diasuh wai berenggang dera tangkung kenyalang ibun seduai. Di menua sida iya din mah bala anak aku udah apai udah ada. Indu magang. Ketiga-tiga besapit. Pia ku Ranggau. Oh ninga jaku Ranggau munyi nya tadi kelebih agi lebuh maya ke nyebut bala anak iya tadi udah ada ke dunya dia da indai iya mensi tak naka iya pengaga bala wai nyadi. Wah. Udah pangkat ini aki metua tu deh wai udah bisi uchu naka meh enti bala uchu tua bisi begulai enggau tua diatu deh wai. Pia ku iya madah ke laki bujang juak ti siak temaga. Au ukai ke enda deh wai tang ka nangka ke diatu empai ka nyadi ne tua tu begulai sejalai enggau bala uchu. Engka udah tu ila kini wai enti aja mulia tua pia ku bujang juak ti siak temaga. Nyau berupai gamai gamal seduai melaki bini tusah ati. Nyau belabuh lelengau ngagai bala uchu ninga Ranggau ke madah anak iya enggau berenggang dera tangkung ke nyelang tadi udah ada ke dunya. Nama agi deh. Dia deh apai enggau indai Ranggau tu tadi lalu ngetu mega seduai ngetau lalu besimpan ke padi meh nya lalu mupuk sida tiga sama bema kelanji siti siku lalu pulai ke rumah panjai sida deh emperan kelindang nya dedin. Nyadi lemai nya lebuh ke udah tembu makai lemai dia deh semua sida sebilik nyengkaum Mujah enggau Mensi empu lalu berandau di bilik besai. Sida ranggau empu deh. Ba randau sida mega lemai nya dia deh Bujang Juak Tisik Temaga lalu ngatur ranggau enggau Mujah tu ngiga Kini ke tunga berenggang dera tangkung nyelang menantu indu ida. Agi ingat kita sapa indu nya. Naka iya pemajik nadai endur kitai nyema. Nya alai ku sigi enda nyema ni naka pemajik iya bala wai nyadi au minta ampun. Ba iya tak naka meh nya unggal pia ku bala kitai au amat endar. Nyadi kan seduai enda sigi diasuh aku ngiga menantu aku nya. Bini nuan nya igat. Lalu pia mega, seduai sigi enda diasuh aku pulai ngapa enti sema bini nuan nya lalu apin temu sereta lalu ulih ngemai bala anak seduai pulai ke menua kitai kitu. Laban nuan sigi enda asuh aku nguai. Sigi enda disagi. Pegila lusa udah tu ila nama utai ke nyadi nuan endang sigi ngibun bilik kitai. Laban menyadi nuan berdai enggau laki iya nyuka pulai mega ke menua sida nya kin. Laban ke nadai tubuh. Kelebih agi ipar nuan nya deka dipadu ke sida nya din nyadi tuai rumah ke megai ngempung menua sida. Pia ko Bujang juak ti sia temaga bejaku enggau Ranggau. Enggau Mujah menya. Ya kemaya nuan ke ngasuh kenduai mupuk daya. Enti nitihka ati aku nya dedin. Enggau perambu aku ngelama tu, aku enda sigi deka pulai ke menua kami dulu ngemai wai tu. Laban ke udah ulih ngambi sakang dikena ngubat sida tiga nya menyada. Aa sida tiga nya menyadi. Pia ku iya nya nyau bebalu tai sebut au. Laban sida tiga ke menawa nyabak malam. Enti sema bisi jalai bukai daya atur baru ga ulih nuan ukai ga reti aku tu tadi ngenggai. Pia ko Mujah udah nya nimbal jaku Bujang Juak Tisik Temaga. Amat endar nya deh wai. Kasih bala uchu tua ne enti sema sida nya nyabak malam hari. Asuh pulai ke menua sida kin dulu nya. Nya igat ranggau nya asuh ngulu ke seduai nya melaki bini. Bisi ga nyaup seduai ngemata pia mega nyaga seduai sekubang tenentau jalai. Ari menua sida nya nyin ila mah. Seduai gat nya mupuk baru ga bejalai nitih ke utai ke dipadah nuan tadi. Pia ko mensi ga indai ranggau enggau berdai ne. Madah ke laki bujang juak tisik temaga. Ninga jaku bini aku udah ngatur munyi nya tudah bujang juak tisik temaga nadai ga jaku agi. Nya alai. Randau sida sebuat malam nya nangka nya aja. Nah sigi amat ga. Enda milih ni ni bilik penaik kitai enda pia sigi bisi orang mengibun. Ngimpun bilik nya nyaga orang ke tuai. Baka nya mega sida Ranggau. Nyadi iya enda sigi ngempu bilik tuai. Lalu menyadi iya berdai nitih ke laki iya, Bunsu Nyumbuh agi ngat kita. Berdai dara ula mulai kitai da nyuka pulai seduai ke menua laki iya. Nah. Laban nadai orang ke ngibun bilik nya dedin da. Kelebih agi laki berdai tu deka dipadu nganti tuai rumah sida nya din da. Tang pai temu ga ni maya seduai ke pulai laban pai lantang. Ha nyadi bala wai nyadi gelengka kitai dulu meh sempa rampa pinang bala sida ranggau mujah enggau bini mensi. Eka deka pulai ke menua sida mensi empu madi kerangan Paris. Lalu Ranggau enggau Mujah mega deka bejalai mudah tu ila. Deka ngiga berenggang dara tangkung kenyalang. Tang kati ke nya dah. Laban berenggang dara tangkung kenyalang suba udah madah udah mekat laki Ranggau. Aku endang sigi enda ulih pulai ngapa. Enda ulih diau di menua kita deh wai. Enti sema bala anak tua nya apin dara magang. Enti sema sida tiga nyudah dara rana-rana nya baru aku datai lalu ngemai bala anak tua ngambi kitai sebilik ulih betampil ulih begulai sejalai baka pendiau orang bukai. Pia ku jaku berenggang dara tangkung kenyalang iya ke endang meruan dikingatka Ranggau nyentuk ke sehari tu. Tang mah. Kati dah apai iya Bunyan juak siak temaga dah. Udah ngasuh Ranggau enggau Mujah diatu ngiga ke. Laban ke kelalu lelengau nyau silu ilu seduai melaki bini dah seduai iya merai. Lebuh ke ngenang bala uchu seduai iya ga tiga-tiga indu magang pesapin nya manah amat. Enda igat pia ke bala ibu kitai tu ti. Ba iya. Sapa enda sayau bala uchu bala anak enda pia. Endang darah getah purih bantih kitai empu. Laban ranggau tu kena orang ke mereti mega nemu iya bisi penanggul ke nekul. Enggai nyadi di sepi iya laban bini iya ke udah nyemetak madah udah mekat iya suba. Tang enggai gia ngelangkah enggai ngelanggar jaku apai ke udah madah ke munyi nya. Nya alai. Dalam kandang dua tiga hari ida agi, sida tiga nasi deka mupuk mah ngagai menua Kerangan Paris au. Nyadi kitai diatu nyau pulai dulu sekelambang singkang nguing ke belakang. Ngenang pendiau pengidup ini sabung ika ngibun tiga dara bajik kitai ika tinggal di menua Kerangan Paris nya da din. Menua anak mensia mega baka kitai. Ah iya mah. Lebuh ke udah tembu makai lemai nya, dia dai ni sabung lalu kisuk iya. Ngantung nyut tebelian ngagai bala ichit iya dia. Digantung iya siti udah nya siti, udah nya siti. Di bilik besai iya. Laban ga tiga sida dah endu. Simai endu runai ngendu lenjai. Ah lalu ditanggung iya, ditepu iya ga ba nyut, udah nya siku, udah nya siku. Kasih orang tuai nya bala wan nyadi ini kitai nya ari ini sabung laban nyau kediri ri gai ditu. Mensi ga udah lenyau enda temu kini penunga bala sida tuai rumah ke ngiga mensi pen enda temu nama rita lalu apin pulai apin datai sekali ke nya temu tau ke enda enda mih ini sabung enggau sida serumah bukai nemu. Nya. Dia da lebuh maya bala ichit entadi ke udah ditepu ba dalam nyut tebelian dia dini sabung deka pansut ke ruai laban ke deka betambit ke pintu. Laban hari sigi utai nyudah malam. Baru sesingkang mah kaki tudah tuai entadi pansut ke ruai dinga nyo merenyak bala uchu. Nyo munyi ke digetil. Ooh. Amat nya tau meda aku mingga bebaya sida tiga tu. Lalu nyabak. Ah jah. Sapa orang ke nyambit aku pintu kaki lima tu lagi nya. Pia ko ini sabung muchau. Lalu beguai-guai gia tama ke bilik tadi. Lalu duduk entap. Lalu dinyut ke iya. Udah siku-siku, udah siku-siku. Baka nya mah. Sika diri ga tudah tuai nyau ini sabung kitai. Laban kenang teleba mega beribun. Indah ngelama tu lebuh mensi ke nadai dia. Sigi tai iya mah ke bendar agi beribun. Ti sema siang hari nyamai mah tinduk sida tiga da semina dani lebuh ke nusu aja. Tang ti malam sigi nyabak belama datai ke hari tawas. Tang bagas. Datai ga bini tuai rumah nyaup iya da laban kasih mega ngenang sida nya sebilik ukai nya orang bukai. Baka nya mah. Nyadi semua sida serumah di Kerangan Peris mega sinu amat ngenang tudah ini sabung tu ka beribun ke bala ichit ke menawa nyabak malam. Nya alai. Bayak ke nya siang hari tauka malam lebuh maya sida serumah ke bisi berandau pangan diri. Tiga dara bajik kitai nya endang sigi suah nyadi buah mulut nyadika kenang sida semua. Nyadi lemai nya agi bisi bala sida ke indu da. Bala sida indai orang mah sida ini orang duduk di ruai sida bekenang ke tiga dara bajik kitai. Kasih endar meh bala icik ini sabung nya deh wai. Udah ga menawa nyabak malam. Udah ga ditinggal ke indai sida. Nya nya apai sida. Kada ke mujur dah ngiga sakang. Kena nyampu sida tiga. Lalu apin ga datai. Bala kitai serumah ke dulu tuai rumah pen. Lalu nadai ga datai nyentuk sehari tu. Kasih sida nya sebilik nah pia. Pia ku sida. Au nya meh ku aku wai. Enti baka utai ke ka nyadi, ka aku ngiru bala anak endu mensi iya. Manah amat dipeda aku nyau segala-gala iya ga burak. Pia ko bala sida ga betimba-timba. Ba iya. Nyadi lama ah tudah mujah tu ke bendar iya ngejang ke menua sida nyedia. Laban ke deka ngambi sakang eka diberi berenggang dara tangkung nyelang eka diengkah ba dalam tajau. Ba dalam langkau mega di tuchung bukit au. Lalu bala sida ti rumah ngiga mensi pen pia meh. Bisi ah sebulan nampun di bukit pengelama sida udah lalu enda pulai. Nya. Lalu endu berdai au endu runai simai enggau lenjai pen Nyu majak mansang sebesai-sebesai ga nitih ke hari men sida tiga. Ti baka kitai ke diatu da manggai umur mendua tiga bulan pia mah bala wai nyadi sida tiga tang lalu enda ngetu nya ba malam nya ga pemedis. Amat enda tindu tudah ini sabung semalam malam nya. Nyau abis meh penemu iya. Ditimang iya pen pia mah. Au. Nyau datai keraguk ga nyawa nya alai. Kira bisi mendua tiga hari mah. Ini sabung tu tadi. Iya ke bebendar amat mah. Tak lebih hari selama tu dah. Ngaum bala ichit iya laban ke sinu meda sida tiga nya lundang tu nyabak. Dia deh ni sabung tu tadi. Bisi iya kena pedera renga. Nyadi pagi nya. Laban baka selama tu mega bini tuai rumah nama pagi udah tembu berapi pagi ne. Lalu nyau iya ngabas sida ti sida ngempat muchu sida mini. Tang mah. Pagi nya ko ensera lebuh maya bini tuai rumah ke datai ba pintu ruai sida Ini sabung empu dia dia lalu nyapa. Oh ibau, udah dani bala iya. Uchu kitai. Uji tukang kena pintu tu aku datai. Ngambi ke nuan nyamai ga bebela ke utai berapi pagi. Aku dulu ga ngibun sida tiga. Ti sema benung tinduk pia ku iya. Tang mah. Nadai ni sabung tu tadi nyaut iya. Dikangau ke iya baru bekenya sebaka meruan sengian nadai orang nyaut ari dalam nyedin baka ke nadai orang nguan. Meda ke bekenya tadi nyuna nyamai ati bini tuai rumah nyau irau ge iya kenu peda tak lalu belanda dia. Pulai ke bilik sida iya empu lalu madah ke laki tuai rumah sida di kerangan peris nyedia. Nyadi tuai rumah meh nya benung kisuk iya ngansah duku penebas iya empu di ditanju ujung bilik laban kenu ku ati iya. Pagi nya iya endang sigi deka ngulu ke bini iya ngambi bemban di ulu sungai kena jauh rumah panjai sida. Peda iya tak gesah-gesah bini datai ari ruai nya lalu nanya tuai rumah. Bah wai. Iya nama ga utai ke diperumban ke nuan nya. Pia ku iya madah. Au nanya bini. Nya wai ah. Nama pagi tu tak nadai orang nyaut aku. Kini ke tunga ini sabung kitai nya deh. Nak kada na bisi utai ke nyadi dah ba iya. Aram. Ngulu aku kin nuan. Pia ku iya madah ke laki. Ninga munyi nya tadi lalu berumban tuai rumah dileka ke iya meh utai dia. Duku penebas dileka ke iya. Batu pengansah lalu dilak pia aja. Lalu berumban seduai. Napat ke bilik ini sabung diputing setak mua ari ulu. Iya medatai seduai iya din. Dia seduai bisi tedinga ke nyawa ini sabung nyau rapas ngasuh sida tadi ngidup ke iya. Oh, ni kitai ke rumah. Idup ke nyaku tu nyau sendat seput, tak luput. Pia ku iya nya. Ngasuh sida serumah ngidup ke iya meka luput. Laban nyau sendat sai seput. Jaku iya pandak amat. Semua ti ke ulih didinga, ninga kita pelaba ke aku dah lebuh maya aku ngelulu ke iya. Nasib bendar tuai rumah ninga ne ulih agi mending lalu ditendang daun pintu tadi lalu terumpang. Lebuh seduai ke datai di puak bilik besai dia seduai meda tiga dera bajik kitai nya benung tinduk. Tang meh ini sabung benung gali laka-laka seraya ke nguntus dada. Oh lapa nuan tu deh ibu. Hah dah. Pia ko bini tuai rumah lalu berumban-rumban lalu mangku ini sabung tu tadi seraya ke nguntus dada enggau belakang. Nyadi tuai rumah lalu belanda gia ke dapur nya kin ngambi ai dikena meri ini sabung tu tadi ngirup. Nya. Sedanah mah ini sabung kitai pagi nya belawai nyadi ke bendar. Ah bendar amat seduai melaki bini ngidup kini sabung eh kenyau lu ka luput enda. Tang mah ko ensera. Ini sabung tu tadi makin lama nyemaja lemi selemi ga tulang. Seput ke disinta nyemaja pandak. Kena mukai mukai. Dia dah ini sabung lalu madam ke seput diri empu. Tumu pagi nya mega belawai menyadi. Amat tanyau rauh-rauh bini tuai rumah nyabak gia. Dini kasih bala uchu kitai tinggal ke nuan. Isa ke sida indai enggau apai nadai ditu. Sapa ngiwen sida tiga iya ila. Pia ko iya. Oh sinu kitai ninga leka sabak bini tuai rumah pagi nya. Kasih menua nini pia ko jaku. Nyau enda tanti ke apai enggau indai sida tiga nya datai. Tu nya sapa mengibun tiga dera bajik kitai. Endu Simai, Endu Lenyai enggau Endu Runai. Pia ko. Au bini tuai rumah. Nyadi tuai rumah pun pia mega nyau meliar ga ai mata orang lelaki. Peda terlalu angkat nya. Deka pansut ke ruai. Tang sebedau iya pansut tadi, dia iya bisi iya nilik ngagai nyut tebelian sida tiga nya menyadi da. Perniang imo siku udah nya siku, udah nya siku. Sinu asai ati. Nya ulih iya mulir ai mata da. Eka labuh naya nerutu dagu. Kasih kita tiga da uchu. Diatu kita tiga tinggal kini kita. Apai enggau indai kita tiga pen enda meh kitai nemu kini ga penunga. Pia ku iya. Nya bala wai nyadi. Nyadi kebendar iya dah Aku bisi madah dulu ditu tadi. Lalu pin pulai sida tuai rumah ne pia ngiga mensi. Nyadi ke bendar iya tengah malam nya deh tuai rumah aja pulai. Nya alai sida serumah lalu enda nemu berita sekali ke mujur tauka enda kini sida ke ngiga mensi. Laban sigi utai nyu tengah malam ke datai da nyuka dini hari nya alai tuai rumah empai iya bejaku empai ngenatai diri empu ngagai bilik ini sabung sida serumah penadai ke meda iya. Amat tak sebulan ampun di bukit udah. Tang kini ke penunga bala iya ke bukai alai tak kediri ri tuai rumah sida dia ke datai malam nya. Lalu apin sempat tuai rumah deka bejaku ngini sabung pagi nya lebuh ini sabung tu ke sedanah senda sepun. Lumpai madah ke nama berita pejalai sida suba. Lebai ni sabung tu ku nyudah. Lesi meh nya pagi hari. Bala wai nyadi. Nyau begau sida serumah di kerangan peris nya dia. Ninga nyawa bini tuai rumah naka iya penginggar. Dia da tuai rumah lalu pansut lalu ngambi tawak ka bisi dikait ke ba tempuan sida ini sabung empu diterantang kia. Nemu sida serumah Munyi terantang tawak nya. Nanda ke sida serumah bisi parai mah. Nyau tekenyit ga sida lebuh pansut keruai meda tuai rumah sida iya empu udah datai. Enda temu ni maya ba iya. Bah. Sapa ke parai dah? Nyin nya. Nama aya tuai rumah deka betesau pagi tu dah. Ni maya sida ke datai. Ni bala laki kitai deh wai, pia ke bala sekeda. Ooh nyau begau sida amat tak belanda napat ke ruai. Ini sabung pagi nya laban tuan rumah tak degi-degi di puak bilik aaa puak ruai deh betesau. Nya amat tak sigau bendar sida di menua Kerangan Perias tumu pagi nya ko ensera bala wai nyadi. Mayuh amat utai ke nyadi eh. Kitai mega Deka betanya mega pelaba ke aku ngagai aku ke nusi. Aku empu peda nemu ka. Amat aku ke nusi. Tusah bendar anak temuai tu ngaga utai. Pia ku kita tadi. Sigi baka iya laban sera tu nadai ditulis deh. Ai dibacha aku mah sebelah bup tauka utai bukai. Nitih ke penerang runding aku laban asai aku empu ke enggau serumah nya dedin. Asai ke aku empu mega meda nama utai ke nyadi. Tang runding aku empai tai dia. Nya alai aku empai madah kita. Kini ke tunga bala sida tuai rumah nya suba alai semina tuai rumah sida aja ke bisi pulai dini hari anu malam. Enda mujur meh sida ngiga mensi laban mensi enda seretai tuai rumah enda pia lebuh ke pulai tengah malam nya. Tang mensi tu tadi nya udah manah agi iya udah betemu laki iya mujah mega. Enda lama da agi ka pulai kia mah. Tang seduai nya laki bini enda nemu ini sabung udah parai pagi nya. Nya bala wai nyadi. Sapa ngibun sida tiga nya menyadi dah. Sekumbang ke nganti apai enggau indai sida tiga ke datai. Bini tu rumah nya meh ila ne pia. Nya. Kati dah. Ko pejalai eh ke udah diperambu ke Ranggau enggau Mujah dah. Mujur tau ke enda kini, seduai ngiga berenggang dara tangkung nyelang laban sigi utai empai apin maya. Alai berenggang dara tangkung nyelang tu ke ngayan diri empu madah ke dini mega menua alai iya diatu. Iya nadai di menua sida deh menua busu ke nyelang di empu. Nya. Keni ke nya ila. Manah ensera kitai udah tu ila. Tampung ida. Nya alai. Anang ningat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu au ambi kita enti ulih ninga ke ensera tu nitih ke pejalai ensera kitai tu datai ke abis ila. Lalu pia mega baka kelemai tu ensera tiga dara bajet kitai pen dilengka dulu nangka tu. Au nya sekut asai seput dikena dada runding pan aku pen tusun lemai tu. Nya alai. Lalu di deka ka aku meh kita bala wai nyadi minta ampun tau aku nemu bala kitai tadi agi belala ninga sigi agi belala lebuh kitai lebuh ke dinga tadi asai ke ulih meda mana pia asai ke bisi dia mah lebuh maya aku ke nyada ke ensera kitai baka nya mah arap ke ensera bujang juak tisik temaga iya ke besiri iya ke diatu naka kelima. Ulih belum ati mendalam ati kitai din meruan dikingat dikenang kitai berari taja pen sera kitai tu semina digaga ditempa pia aja au. Hanya aja bala wai nyadi minta ampun mega enti sema ensera kitai tu asai tak seredah munyi nya endang pura dikumpu laban aku sigi enda kala meda diri empu landik tang aku nguji au. Ti nadai kitai kerebak dudi hari tu dah munyi ke salah jaku seleka sapa ke niti nali dah. Nampung sida ke tuai. Laban main asal ensera enggau jerita kitai Iban tu enda sigi udah dikemeran, udah dikereja, udah digaga bala sida aki ini kitai ari kelia jeman. Nya aja bala wai nyadi meri besai terima kasih sekali agi enggau bala kitai ke meruan datai, meruan ninga ke ensera kitai tiap lemai. Nganti kitai ka betemu baru, begulai baru mega kena ka lemai pegila enti nadai penanggul au. Nama leka madah munyi nya laban lemai laban kena ga pegila Anak temuai kitai deka pulai meh nya ngagai alai iya ke bepalan ngelama tu. Tang ke ngelama tu agi di rumah panjai au. Tang tu nyau pulai ngagai endur gawa. Nya mah arap ke kitai tadi ulih begulai ngelemai pegila. Ari aku empu ke bendar agi enda pia anak temuai kitai. Di sema tumu ga datai din ulih aku nampung sera kitai. Tang ti sema nyu laun. Nadai ko jaku mah. Nadai ko enggau mah enda pia. Tanah irau. Enti lemai pegila nadai ga anak temuai kitai datai ngundang nunga kita duduk deruai. Lemai lusa ga kitai begulai baru au. Laban aku enda sigi deka nusi ka ensera kitai tu datai ke abis. Baka nya aku ngepun, baka nya aku ngujung ke iya. Enda mekang-mekang tau kitang-kitang ensera. Enti ba aku ku aku kita pen pia mah enda rindu ninga enda pia. Ensera enda di tusi ka datai ka abis. Nya. Ba iya amat enda. Au tau share mega link video ensera kitai tu enggau bala tai ke bukai bala wai nyadi anak lembau au ngambi ke bala kitai tadi ke bukai deh. Sama bala ampit ninga ensera ke bisi dikeluar ka aku ba channel youtube enda temai tu laban tu mah siti ari palan ba youtube endur kitai ninga ka ensera enggau jerita kitai Iban. Haa nya aja, meri besai terima kasih sekali agi. Mupuk aku. Udah abis pia agi bela amat magi kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya semua ya mesti ke kita ensera enggau jerita.